Ya, oke guys, selamat pagi dari Awak Tiromanda, Kecamatan Makale Selatan, Kabupaten Toraja. Ini dalam rangka acara pemakaman almarhum Daniel Linggi Kala Lembang atau Nenek Kevin di Awak Tiromanda di sini. Hari ini Oke. Ya, hari ini acara Ma'pasonglo', ya, acara adat Ma'pasonglo' di sini. Ini masih sementara persiapan. Nah, kita berputar-putar dulu. Nah, ini ya situasi pagi ini dari Awak Tiromanda, Kecamatan Makale Selatan, Kabupaten Tana Toraja. Yomes Somalinggi, mantap. Oke. Mister Yomes, terima kasih. Ya, situasi pagi ini dari Awak. Ya, pemandangannya indah. Kita putar-putar dulu ya. Ya, ini situasi pagi ini di sekitar lokasi upacara pemakaman. Oke. Iya. Nah, ini lokasinya di sana ya. Keren. Mantap. Oke. Iya. Bullonna te tau-tau do, di lami passadan duka. Iya. Ya. Siapa tu bullonna tu, nah? Ya, betul itu. Iya. Sibantu komi to, saba' iate pa'tondokan lamba' ko madarang-darang sapi, jadi kita bang keluarga tu tasibantu, taangkaran di pengkarangan lan te melambi' katemo. Ada petugas di sana. Ada Ada juga lokasi parkiran di atas situ, kalau diarahkan ke atas itu. Di mana ya? Tidak ada, tidak ada. Di sini, ini. Oke. Para karcis. Apa? Kasih dulu. Halo, ada tante lagi. Oh, lagi bawa, Iya, bawa bunga. Persiapan di Semuanya sangat cantik. Halo. Iya, iya, oke. Oke, persiapannya. Oke, oke, oke. Oke, mantap. Pak Pendeta, sini kamu dulu, Pak Pendeta. Dia foto dulu. Ah, ini Pak Pendetaku ya. Oh, Pak Pendeta. Foto ke di tengah. Oh, saya ke atas situ supaya kena. Oh, iya, ke atas situ. Oke. Awas memang kau tidak kasih masuk. Oke, satu, dua, lagi, satu, dua. Oke, mantap. Kenapa itu, anu, kau Sangalla kah? Apa, kenapa? Kau apa kah ini? Sangalla TV. Oh, oke, iya. Oh. Iyo, iya to kain ba'tu, iyo, kain tu la dipalako te barangka. Bammo kamai ki male rokko pusaran. Iyo. Te kain la dipalakoi te barangka yong, saba' tallu te barangka la dipabendan. Kau bemmo kamai tu kain ki pasangi jong. Oke, ya, beginilah, ya, situasi pagi ini dari awak Kiromanda. Ini sementara persiapan ma'pasonglo'. Oke. Oke, kita berputar-putar. Oke. Ada. Iyo, iatu parangka bai mai da'dua inde te. Iyo, na misa' re leo suki inde tu. Bai inde te mai te tu da'dua, inde te tarampak. Sampingna te lakkian, na inde tolong silandi karampuan misa'. Iyo. Iya, tabe' lako kita keluarga Domita Rondon, bantu pakan ta pabendan pi te parangka. Iya. Keluarga Domita Rondon, minta tolong kan. Ta sibantu-bantu pi. Ta pabendan pi te parangka jong, tallu te parangka jong ta pabendan. Iya. Iyo. Bisa raka ta to da'dua parangka pa inde te, pa dua yang mai inde te, sama inde sia te la dipabendan ni. Iyo. To da'duanna iya to bisa doko le pabendan inde sia to jong nadu. Iya te da'dua, inde te samping lakkian misa', na inde to lan samping karampuan misa'. Ya, ini ada Bang Peter di sana. Halo, Peter. Mantap. Mana? Oh, di sini. Oke. Nah. Ini, anu, ini kemanakanku ini dari Berau. Dari mana? Dari Berau. Ini mi anak pertamanya almarhum. Oh, dari Berau. Iyo, di Daniel Linggi Kalalembang. Ya. Dia adalah anak pertama. Oh, oke, bisa difoto dulu, Ming, dari Iya, painde bang mi te, tarampak ta pasangi kain lako. Iya. Painde mi te. Atau dia sendiri bilang. Iya, iya to. Kain dipasang lako. Atau kita keluarga tu pasiani, nah, bang mi te. Awas. Ah, di sini, Ming. Di sini, di sini, di sini. Ya, oke. Ya. Nggak, kayak di sini. Nggak, maksudku di, ya, ya, itu ya, oke. Ya, oke. Ya, satu, dua. Lagi, satu, dua. Sekali lagi. Ini cucunya. Ya. Cucunya Daniel Linggi. Oke, dah. Jadi Bisa koko foto? Lagi. Oke. Satu kali dulu ini saya. Satu kali dulu. Ini satu kali. Tidak bisa diharap kalau. Ya, oke. Satu, dua, lagi. Halo, Pak Jan, dan rekan sektor tembak. Dipakai sama barangkali dia. Pak Jans. Oh, dindaku. Oh, tali, iya. Di lapangan. Iya. Oke. Oh, Jans. Jans. Pempiki tertembak dulu. Tabe' le, siulu'ku do mai Tarondon, sakita mito ke siulu'ku do mai Tarondon, tapaturunmi te tau-tau do mai tagaraganni kullean. Kemudian la ditiro duka itu apa? Kadera misa' na digaragan duka kullean untuk to balu. Jadi pepalluami do mai migaraganni antu napandu komi pongitan no. Tabe' siulu'ku do mai Tarondon, iyamo. Ringanan pokomi ke kalemi, miangka'pi do mai te tau-taunna ambe'ta dao. Halo, Pak Guru. Halo. Ini bisa kalah. Oh, keluarga Tobalu. Keluarga Tobalu, bami mai tu kullean Tobalu. Bami mai ke denmi te tu mati batu, taposarami ke te'pe mijamai. Keluarga Tobalu, tabe'. Tangkusuakmi. Oh iya, iya. Iya, kullean Tobalu. Iya. Apa? Apa kita? Ya, bemmi anu tu na pasara siulu'ta. Inda apa kami mipandu te ada barangkai. Sala palaki manina. Iyo, iate siulu'ku male bulli bai rokko solapa'i, kisangaluki kinasia metu lako sia Nene' Laso Kevin, ke mibangki sule tu kullean mai dao. Iyo. Na dipake parangkai te tau-tau jo e, bangki tu tali rapia, oh tali rapia. Oke, sekali lagi. Satu, dua. Lagi, tahan dulu. Satu, dua. Oke, saya lagi, saya lagi. Saya lagi. Oke. Oke. Geraldo, eh? Iya. Oh. Ya, ya, oke. Satu, dua. Oke. Perangka. Perangka. Istirahat dulu. Halo, Nenek. Wah, minum, minum kopi. Kopi. Wah, mantap. Ya, teh, ya, syuting, syuting, tidak. Mana? Ya, teh, aku. Oh. Setengah datang. Oh, iya. Makan kue. Makan kue. Kue. Ya, mau mami dari bayar deh. Liling, ya, ada sini, teh, liling datang. Liling nasang raka. Sondana ka liling. Sondana liling. Panyara lamba. Ya. Liling lamba. Ada pagi kan ya lamba. Mana lama ya? Bendungan aja misa kuir ya. Bara. Bara. Niru dulu. kopi lamba' dolo. Nah, kau dah nenek. Sa'ni lamba'. Oh, iya, Pak. Berarti pasangan aja, kan? Ya, baru dia. Sibuk, siapa tuh? Siapa tuh? Aku reken saya, aku salah beli, aku kiri gitu. Nah, ini cuma danan. Oh. Oh, langsung situ. Nah, pakadangi dong itu. Pakadangi dong itu. Oh, kan itu pun ada dah. Ya, pukul dulu tuh. Ya. Mama, mama, pare te, te, te. Kadang yung may, sabayan dulu te, jangka, uta apa yang dulu aku gitu muda. Kadang yung may. Ya. Oke, mamang. Kadang yung te. Oh, kalau yung te, sabayan yang kato, may kadang mo yan. Kadang yung may. Sabayan ito, waktu yan na bulang to, nilangka, sa nakalaman, amoy, hindi ka kaya. Oh, para ito, sumpang, no? Hindi siya nawalan. Oh, dito, marari ito. Ya tu Donald dako pung anu lalu tu rek kele dulu ko na. Yo, tu rek dulu ko na. Yo, Umba te na mangka te. Mangka kami. Anu ra, seri kabang di sini, orang ni pala ko te kurang ne. Wah, pala ko dito. Pelandi kita udah mi koli kinda tu. Dari ke pisau. Nak nabang ke karut kita, oke. Ya. Oke. Satu, satu, dua, lagi. Oke. Pekalimi Kristi. Iato kalandona, tiri tona iato mapumpunna, na tena na tami rokko tu batu. Manena, manena la Pak Nene' Kristi. Lanto-lanto na bulan, no? Oh iya. Iya, Bullian Tobalu pale. Tabe' keluarga Tobalu, Bullian Tobalu, na kamu duka la bulle dako', keluarga Tobalu. Bami yong mai na. Dami matalilling ke bukumbangi di polilian saba' tette 10 mo lendu' te. Iya. Pelor heter, pelor heter. Pelor heter. Ala ri Lamajans. Pelor heter. Halo, Lili. Halo, Lili. Kan bisa di lobo atau di Korea. Jadi gitu. Ya. Ya, ya. Mbak bisa milih kita dulu. Te manian. Lobo bang mi tu kain rarang, mi pasipori to, mi palakona tabe'. Bapak, iya. Ci. Keluar. So, Barangka Tobara. Iya, Barangka. Mangka mo dipapeke tu jo, Pak Lurah Leo. Tu foto, mangka dipapeke, mangka mo. Yo, aman jo to, ra, pada lamina jo to. Tabe' adingku Geraldo, iate kain lamba-lamba, iaraka te da'dua. Ianna iate da'dua, tabe', tamale bela ko to mandasi, tasambungi dolo. Takaringanan kaleta. Oto mangojek mindaraka, bai lako to mandasi disambung te. Saba' terpisah te. Pak Dondon lako mbani to mandasi de te, lan raka kota. Iya. Nasambung ite da'dua, saba' kondi ri te 25 ri. Bisa COD raka te apa raka? Harus disambung te. Oh, Jans. Jans, pelur hetermu de. Oh, ini, lo mau main. Yakin tu, Jans. Saba' makaing ditiro dako' teke diumpui. Yo. Ana mintu' rete mei apa siulu' kete'na melo tumpuna, oh. Kita spill dulu lantang ke depan, ya. Oke. Bisa pa te, duang tette pa, labi pa duang tette. Ternyata ada kucing lagi bobo. Ci, iya. Iya, to, na teka ini. Kedeki tu bisa lomba tama to mandasi, na pasisambung ite kain. Iya. Nda tu bisa la lombai. Iya, na mangkasea mate bulianna, bulian tau-tau, bulian Tobalu pale. Bulian Tobalu pa. Tae' na matana na ke te kutiro lako kumo mangka mo dipasadia. Keluarga Tobalu tabe', mangka miki si bagian. Eh?